Qulja burgja, mu gjëshi jo di, sur ki qara qa, os lja ku të go. Tak qulja burgja, tu mina sa shë, sur ki qara qa, tu ka nasuar, sur ki qe, razam qe. De bërgja, burgja qe, Surgi qe, raza qe, deva qa, burgja qe. So glan të më kanë dhe u vërodistu. Papa qi, ani puta qi, ani povitrë atmen qi navi, Surve spor të më qi sove asu, priti qa ishtaro, Toriu, Jezu qo shikoliu au gor. Ek osli shikol mlear, zane ma ka vajt kela, zobozo dusman koho au taka lekta, taka boksu. Muni shasoim ma ka otta, zane kore ma ka vajt kela, taka vajtan farik koro. Pur kristau muni shacha jivitan, ahlele, Diosoim taka shikoita, taka uskaita, tuja somia Jezu Krista bashin, taka bogus, vait, vaitan farik korinaka. Kita za itoloka yao, kuincha ulea aikotoloka yao, devik jivita cha, zo moje bito raha, wo ani kohlea, ye mona anduria, ani ammi sacha bulidanan ami vato gyuya ani e povitra misache bete favote puri vato gyuche katir amcha patkanso ami ugdas kuruya ani konti burit kalzan muriya au patki sot podvedar deva ari tum kham baba buinino mozoguni au tsarun santa Moranjitun, Toranu Sarun, Vaita Darun, Boresurun, Avezai Tipat Kagina, Omuzo Prat, Omuzo Prat, Omuzo Buvuro Prat, Yabasot Bagyot Sodan Sakwarmari, Sogna Dioduta Karibokta, Aritum Kam Bava Buinano, Mojekatiram Chasor Vespara Devalagi, Vinotikurat Mun Pratur Mata, Sod Podvedar Tiu Amchi Kaklut Kuru, Ani amci pat ca buksun, amca sasnancha civita pavu. Amen. Subia ca clutku, subia ca clutku. Saka klutko, Krista ka klutko, Subia ka klutko, Subia ka Sadia karacu satvo aitar, povitr bal pona katir betoi lolo aitar, Holy Childhood Sunday, devanamcha jivitan zaiti bore pona utoila, devak dinvasuya ani munuya, moima devak utsuri, ani shanti tacha ishta sausari, sorvespara deva surgi charaya, sudpudvidar deva bapa. Abhi tuka namaskar kurtao, abhi tuka dhinvastao, suja turvoibhava paso, abhi tuka vakantao, subhya Jesu Krista, vapachai knyasputa, subhya deva, deva chishini, tu sonsarache papkattai, amchi kaklutkur, tu vapacha usvyak boslai, amche magne aikunye, kidyak povitratmya sagati, Deva bapache moimi, Jezu Krista, eklosu povit, eklosu ishvor,
eclosu purbeșvor. Amen. Pratuia Adolf Fernandez acici corci boruri gelat, tanka sorgice suc favozalea promor, ia misa ce bolida nant maguia. Aci cora plovat di sumorumtat, logna codis monoitat, tanci pasot maguia. Duiet asulolea pasot, amci cherit magri. Pimple varo sector 2, sant bole, ani mazil varo sector 1 an rautelea, soglea pasot maguia. Zaite dotor, nasi, health workers, e covid mahamare ar susuk, am kadar dita. Tanka deva ci gotai maguia. Sut pudvidar deva amcha bapa, tuji zarvai ani tuzo mog niarun, tuji kushi ami zaro zaum pavu. Ie pori utrani toshe korinani, tuka manta tec koro kamka kurpani. Ia mi maktau amcha sumia tuja puta Jesu Krista vorbi, tokoro dev tuji sove ani povitrat mencha ekponan, jieta ani razbot suluita sasnancha sasnag. सामेलाच्या पहिल्या पुस्तकावेले वाचप. साऊलू उठलो आणि इस्रायलाचे 3000 विंचून काढलेले मनीस घेऊन जिफेच्या अरण्यात देवलो. दाविदाक सोदून काढूंक जिफेच्या अरण्यात तो गेलो. रातच्या काळोखांत दावीद आणि अभिसाय फौजेक मेळूंक गेले. आपले तोकलेशी धोरणीर आपलो बाळो तोपून दवरून साऊलू फौजे मळार एका तोंबूंत न्हिदलेलो आसलो. आनी ताचे सोंभोवती अबनेरा बरोबर फौजूय आड पडलोली. तेन्ना अभिसायान दाविदाक म्हणलें, तुज्या दुस्मानाक आज देवान तुज्या हातांत घाला, तर बालाच्या एकाच दोख्यान ताका हांव आतां दोतोरेक तोपतां. एकूच दोखो पुरो, दोन दोख्यांची गरज ना. पूण दाविदान अभिसायेक सांगलें, ताका मारिनाका, कारण सर्वेस्पराच्या माकलोल्याचेर कोणे जोर हात उबारलो तो गुन्यांवकार जायनासतना उरो येत. आनी दाविदान साऊलूचे तोकले कोडचो बालो आनी उदकाचो गाडगो घेतले आनी ते आपले गेले. कोणेच पळोवंक ना, कोणूच नखळो जालो, न्हय म्हूण कोण एक जागो जालो ना, तर ते सगळे न्हिदलोले कित्याक सर्वेस्परान धाडिल्लो न्हिदेचो भार तांचेर पडलोलो. दावीद पेले वाटेन वचून वयर दोंगराचे तेंगशेर पयस रावलो. तांचे मोदे वाटेची लांब अंतर आसली. मागीर दाविदान साऊलूक म्हणलें, राजाचो बाळो हो पळय आसा, कोणाय एका तरणाट्याक हांगा येवन दी आनी तो व्हरून दी. जण एकल्याच्या प्रमाणीकपणा आनी विस्वासीपणा परमणें सर्वेस्पोर मजुरी दिता. आज तुका सर्वेस्परान म्हज्या हातांत घालो, पूण सर्वेस्पराच्या माकलोल्याचेर हांवें म्हजो हात उखल्लो ना. देवाचें उतर हें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी मायेमोग म्हणुया. सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी मायेमोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कदींच विसरूं नाका. सबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी मायेमोग. त
Toți sogle tuje okman bokshita. Sogle vaita okodita. To tuje jivit fondantle nivarta. Tuja matyar mogatso ani konvalaitso mukut galta. Sabab, sorvespor soglots konvalai ani mai mog. Sorvespor konvalo ani mai mogatso. Tatso rag sotkon sotkon petona. Tace kalis kaklutitso thevo. Tatso krod soda urta toslo noi. To sodankal rag dorun raunsona. Amcha patkang. Favotea mapan to cast laina. Amcha gunyavanche favote farikpon magina. Sabab, sorvespor soglots konvalai ani maemog. Udent ani ostont jitlio eka mekak pois pois asat. Titli pois to amchi patka kadun udeta. Zoso bapui aplia burgyang konvalayen vagoita tosots. Sorvespor apli bhakti kortelyanshi doya dorta. Sabab, sorvespor soglots konvalai ani maemog. Dusre vatsap. Bagyunt Paulun Korinkarang boroilole poile chitivele vatsap. Baba bhoininu, shastrant oshe boroilole asa. Poilya munshak, adavank, devan jivo munis kelo. Nimania adavak jivit dupi atmo kelo. Atmik te poile dishti podona. Pun munshacha soimba pormane te. Tya uprant atmik te. Poilo munis zomni tan godlolo to matietso. Dusro munis surginso. Zoso to poilo matietso toshi matiechi ti tache sarki. Ani zoso ho dusro surginso, toshi surginchi ti hache sarki. Muntoc, zoshe ami matiecha munshacha rupkarachi zalyau, toshe ami surgincha munshacha rupkarachi zatolyau. Devache utore. Devache vrupkar. Ubi rauya. Sorvespora, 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 Somi Munta, ek novi adnya tumka dita, have tumso mokela, tosots. Tumi eka mekatso mokorat. Sorvesporat, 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 soy soy. Sorvesporat, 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 soy. Sorvespor tumci soveasu, Luca pormone, Gesù Cristo ce shub vortoman. Mui maduca somia. Gesù la plea și sang mone, tumca macacan ditoleang santa, tumcea dusmana so mocura, tumca zolta tanca morecura, tumceer șirap galtat tanca șirvatia. Tumka vait kurtat tanche pasot magat kon tuka eka polyar marit salyar dusroi polo takadakui tuje angostr kadun get taka zuboi vurung adainaka tuje lagi magi taka di ani tuji vos kadun velya tache korchi ti portun magunaka erani tumche sori kelole tumka zai toshets tumi tanche suri kura. Tumso mok kurtelea coc tumi mok kurshat salyar, tatun tumche punya kosle, tor pat ki legun, apnaco mok kurtelea co mok kurta. Ani tumka bore kurtelea kuc, tumi bore kurshat salyar, tatun tumche punya kosle, pat ki puryan, toshets kurta.
Zanci lacce porot, ghetoleat, mort, tu mi rautat, tancat, tu mi chitei ușne, diceat zalear, tatun tum ce pune cosle. Dila titlei porot, dila titlei porot, gheucea moran, patki patkea ușne dita. Pur tu mi tum cea dusmana ți-o mucura, tanca more cura, ari porot gheuci așa durina stăna, erang ușne dia. Terna tum ca vulli muzuri meltoli, ari porves poraci burghi tu mi satolea. Toron upcarea, ari vaitovea sori, to convalo. Tum ți-o bap doiar, to și tu mi doiar saia. Colaciți nit corina ca, ari tumci deu nit corsona. Colacuți guniau car corina ca, ari tumcai deu guniau car corsona. Dusrean boxat, ari tumcai deu boxitolo. Diat, ari tumcai meltole. Borenci car, damun ce pun, alun, ari otosur suien bollole map, tumce untiet portole. Chitea, ja bapan tumi dusrean ditat, Tiaț mapar, tum cai meltole. Jesu Christa ce, șup vortomanie. Vacanii tu ca Christa. Pritișa iștanu, e ca Christa omunișan, aplea civitan, boxone, chiteac diunțai. Poiat e utor, Christ au, ave odic ani odic, Krista bășen zaum proitnă corungzai. Ani Jezuci boxonea boddol voratli vor dec vulear cursar. Bapa tancam bogos ti noclo ti chite cotta poiti. Mona înduruia octolo zance sovetare bore chelele. Și con tanca dileli, buc tanci malleli, pe conii taca dileli, ani aiz voț loc bobar matta, taca cursar mar, taca cursar mar. Kitle duc, turia sara Jezu munta, bapa, tanca bogos, tinoclo, kite cotati. Coro Krista o zaum sottai, tuja civitatle, moja civitatle, boxone ci se juci și col, ave coșiți cușin carun, dorung zaina. Ic, cobor santa. Au ik dis ek pustok vatstalo. Ani a pustoka ce nau The Law of Echo. Echo multa boite zaite pauti ami dongerar vetau. Ani moje nau ka ta Edson te nau potune ta Edson mult. Eka multa echo. Ata Law of Echo ya bukan ek kariha. Eka bhagivot munishachi. Ani wo bhagivot munish shikoitalo ki vaita Vaitan kednaz potun farikko cenoi, tuce ruț potte te vaite tele. Ani tetna ek munis, zace civitan boxone muntate nahle, dos soima ce nodre in tane moje tapod malla, ta ce rau tapod mattolo, tane maka vait kela, taka vaitan farik kottalo, ye vashin jietalo, to mnuk laglo, au ya bagiwot munishak dakoitolo, ki vaitak vaitan farikut skurung sa. Ani to gelo, o bagiwot munis lokak shikoitalo, ta chika tede disturb gelo. Taka kite kite mutle shikoita asara, puri ya bagiwot munishan taka zaap dilina. Magir o bagiwot munis oge podan meditation kottalo, ani oson taka disturb gelo, gari fosti taka solo, pun ya bagiwot munishan reaction dakoilena. Magir o munis bejar zalo. Ani zai to timp taka bejar kelea upran, tane vițarele ya bagiwot munisha. Kite ak tu react zaugnai? Kitle kitle ave tuka mutle? Ani tetna o bagiwot munis taka munok laglo. Munok laglo poi? Zuritor tu maka ek gift ditai. Zuritor tu maka ek cheat boroitai. Ani zuritor aute accept korina, kite gotta? Tomuni smunok laglo, zuritor ave tu ca cheat boroileli, potti tu totu nai te suate cer adresa cer, potti dalleata cea funeaneta, gift tu genai, maka pottu un geon vezo pollo,
हेच भाशेन म्हणूंक लागलो तो लॉ ऑफ एको, जरी तर तूं वायट म्हजेर ओत्ताय तें हांव घेना, तुजेरूच तें पोत्ते येयले. तूं सपोज हो मोडबाग पळोवन तिपी उडयताय मोडबाचेर, चिंतून हांव मोडबाग मेळो करतलो, कितें घडटा? ती तिपी येवन तुजेरूच पडटा. तूं घडये धुल्लो माती घेताय आनी म्हणटाय हांव ह्या वाऱ्याक सारको दाखयतलो, कितें वाऱ्याचेर मात्ताय माती, कितें घडटा? ती माती येवन तुज्याच दोळ्यान पडटा आनी म्हणटा वायट वायटान फारीक करपाचें न्हू. तुका कोणें वायट केलां, तुका कोणें दुखयलां, तुजो दुस्मान आहा, तूं जरी तर वायट ताका वायटान फारीक कोत्ताय, फाल्यां आनी कोण तुवें ताका दुखयलां म्हूण तुजेर वायट कोत्तोलो, हें वायट तुजेरूच पोत्तून येतलें. कितलें सोत इश्टानो, आनी हें सोत तुवें अणभवलाय, हांवें अणभवलां, ताणें अणभवलां, आनी ताका लागून हो आयचो विशय, हे आयचें शुभ वर्तमान दर एका क्रिस्तांव मनशान जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानांत या. दोन कोणे जेजूची खाशा शिकोवण आहा, दुस्मानांक बोक्षीचें, दुस्मानाचो मोग करचो, वायटाक वायटान फारीक करचें न्हय. जो तुका त्रास दिता ताचे पासत माग, जो तुका तुका पिडापीड दिता ताचे पासत त्याग कर. एक म्हणटा पळय तें मॅथ्यू चॅप्टर 5 दोंगरा वेले प्रवचन द सर्मन ऑन द माउंट, आनी दुसरें कोणें म्हणटा तें आयचें शुभ वर्तमान लूक चॅप्टर 6 द सर्मन ऑन द प्लेन. आनी जेजून फकत शिकोवंकूच ना, जो कोण वायट करता ताका बोगसूंक जाय, दुस्माना पासत मागूंक जाय, पिडापीड दिता ताचें बरें चिंतूंक जाय, आनी कोण तुजें नांव पिड्ड्यार कोत्ता ताचेर आशिर्वाद घालूंक जाय म्हूण जेजून करून दाखयलें. आनी कित्याक करून दाखयलें? मातेवाच्या शुभ वर्तमानान ही शिकोवण दिल्या उपरांत मॅथ्यू 5:48 बी परफेक्ट लायक युअर हेवनली फादर इज परफेक्ट, तुमचो स्वर्गीचो बाप उत्तम, तुमी उत्तम जायात. आयची ही शिकोवण दिल्या आयच्या शुभ वर्तमानान लूक 6:36 आमकां मेळटा, बी मर्सीफूल एज युअर हेवनली फादर इज मर्सीफूल, तुमचो स्वर्गीचो बाप दयाळ, तुमी दयाळ जायात. आनी जरी तर मोज्या आनी तुज्या जिवितान बोगसोणे ना इश्टानो, न्हय म्हूण आमी उत्तम जावंक पावचें ना, परफेक्ट न्हय म्हूण आमी खेरीत भशेन दोयाळ जावंक पावचें ना. ताका लागून पळयात ही आयची शिकोवण कितली गरजेची ती. आनी जेजूच्या जिवितांतलें तें उदाहरण हांवें तुमकां दिलां, बापा तांकां बोगस ती नकळत कितें कोत्ता ती, हें मोनान दवरुया. आनी बायबलान जायत्यो देखी हा मनशांनी जें बोगसणें दाखयलां पळय तें, तातूंतली एक देख आयचें पयलें वाचप, दाविदाच्या जिवितांतली एक घडणी. दाविदाक सोयेक मेळटा सावलू राजाक जिवेशी मारूंक. मतीन दवरुया इश्टानो, हो सावलू राजा ताका मारूंक भायर सरलोलो, आनी देवान दाविदाक ही संदी दिली, आनी ही संदी ताका आसली ज्या राजाक मारून उडोवंक, आनी हो आपल्याच्या जिविताचेर जो प्रश्न उप्रासला, भिरांत उप्रासल्या, ती पोत्तून ती एके भाशेन नाच करूंक. आनीक एक उगडास करुया, दीस इज नॉट द फर्स्ट अटेम्प्ट बाय सॉल ऑन डेविड्स लायफ. आनीक एक पावटी केलोलो तोहलोच प्रयत्न फर्स्ट सॅम्युअलान आमकां ती घडणी मेळटा, आनी त्याय टायमार दाविदान ताका म्हटलेलें राजा हांव तुका मारचो ना, आनी तेन्ना सावलू राजान म्हटलेलें आवय हांव चुकलो, यो दावीद म्हजे बरोबर पोत्तून या, हांवें मिस्टेक केली, अहें कितें येयलें म्हजेर नको. पूण पोत्ते हेंच घडटा, पोत्तो मारूंक सोदता दाविदाक, पोत्तून दावीद ताका एके भशेन भोगशिता इश्टारो. आनी आयचें दुसरें वाचो, दुसरें वाचप कठीण. 1 Corinthians 15 सांगलां हांवें तुमकां, जेजू पुनर्जिवनपणाची खबर कोत्ता, आनी दोन भाग्यवन पावलू जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची खबर कोत्ता, आनी दोन आदामांची खबर केलेली आहा. पयलो आदाम जातूंतल्यान आमकां सैमीक जिवीत फावो जाता, नॅचुरल लायफ, तो पयलो आदाव जो देवाचे कुरपेन रावंक देवान ताका रचलोलो, पातकान पडलो तो. आनी दुसरो आदाव आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त पोत्तून देवाचे कुरपेंत आमकां हाडटा,
ot mic jivit am ca favocotta, soi mic jivit soglea cam ca ha, deva carga diuia, pur am ce vitoria ot micui jivit ha, ar e ot mic jivit am ca șicoita, chite mur șicoita, zaitea vostu mode, boxore diu pacul ocotta, ar zoritori, o, ot mic jivit ați o talo ami aicolo, zălere ca tai mar, am ce e sonsari poil sopleau pran, am ce asumia Jezu Hrista vorobor, sorghi cea voi cutan, tăcea pulo jivon polan, ami vato ghetolo. Ani conac naca, Jezu cea pulo jivon polan, vato ghetolo. Dilam ca o upai, cotin zau dito, dilam ca o upai. Taka lago niștano, ai storiu vostu, am cea jivita. Puili muntati poia, boxore diunzai. Chitea, am cea sumia Jezu Cristan, am ca și coelate. Sangon, egdom sope, sermau sangop, sermau aicop, boxorea bodol sope, pur jivita în parung, au gol. Chitle pauti, chitlea zanani maca mutla, fader, tu zanai chitle vait maca chelate, tu zanai cohe moje nau pider chelate, tu zanai moja gorabia, tani marung ilili munti, tu zanai cohe bășin, am ce dondo, tani țorun velato, au no coiștanu. Tu mi zana, pur gurci ce te e, zau boxore zuritor tu din ai, zalear, tu ce bitor nu e uzo coho pettolo, ari o uzo tu ca scabar cu tolo. Na zalear poi, ami babă chiu cu tai che pauti, ani babă chiu corum, ami col, inglo va purtau. Inglo zuritor zolta, ami to atin geina, atlastolo, boxore na adio, ragan rao, vingas doro, muhliar este, amcaț vitor la vitor kabar kutta, kirit bashin, otmik vatin kabar kutta. Taka lagon, oi, au noko, tumcha jivita antya munishan kitle vait kela poite, tu zanai, pun, bag deva lagi sahiba, moje lagi zahina taka boxum, au ya munisha, tuja paya shi dorta, chide corpace, tu maca șicoi, tu maca curpadi, am ce la ghingore zau cena, pur devaci curpa, ani am ce proitnă, we can do miracles, we can do miracles, taca la goniștano, proitnă coria, pur zuritor ami proitnă corinau, zalear o solto inglo, dusman ca eso, vingasa-o, am ca ragaț-o, cabar corun uruitolo, am ca cabar corun uruitolo, am ca, ani chirit mașin, garata slelea munișanu, tum ce vitor ohle kite zala zalear, ohle kite dusman ca e zala zalear, ti veghi cea veghi cabar curat kitea, disputti tum ca e ca meca ce torn pu paxai. Disputti tum ca eca meca ce torn po pag sai. Dusre suate. Puiat, zaite pauti, ec zanar, o hem burăita, ani maca dista zaite pauti am ce jivita, no hem gottaie. To munta, tu ca dificult sa ta mu boxone diu pag, bos, magne cur, conto munis, chitea, tu ca ta ce boddol boxone diu pag, ta ca tras dita, țor și zanami, o zanar munis munda, țor și zanami, about 60%. Na, moja mai pain sanglele, ti am ci dusman, tance la ghiul ong zaina, kone moja frena, maka sanglele, tani maka vait kela, au moja frena, ce au ik ik pauti, sarke karan masun noho, kidea dusman kai ha poiti, pun dusman kai ha. Ani ma kiri kide, na, maha zaye more kelele, pur tane more kelele, na, aui kunna, te cai corung din a tuja jivita an o rag vatta to vatta pun poiat vadeant gavant somudain bore poni upace adaunutta o istanu o vishoi nu sogle kam kai ke bashi nam che khosies ata ki dak sogle che am che jivita an kon na kon tori ha boksu paso au tu ka law of echo muntalo ani ya law of echo pormone white white an farik corpace nu ked naturi tuje rutste etele ek burgo seminarist ata padri zala to maka shik sangtalo kitle tras kele maka umkya padri nau seminari la stana kitle tras kele
पण आता हांव पादरी जाला आनीक जेन्ना हो पादरी महाम्यो होता तेन्ना हांव ताका बरे भशेन साप दिता आनी खरेंच त्या पादरीची मान बागावता ह्या आतां भुरगोच पादरी जाला ताका जाप दिवपाक कित्याक ताचे कोसियेंस आतां तुका कोणें वायट केलां वायटान वायट फारीक करचे बदले ओ आसूं दी जाप बेश्टी जाप कोन्ना जाल्यार गूड मॉर्निंग म्हूण आनी पळय कोहे भाशेन ताचे कोसियेंस आतां ते तूं जरी तर वायट वायटान फारीक करतलोय तो थंय आसा तो तुका वायटान फारीक करतलोय आनी चेन ऑफ गुडनस वाडचे सुवातेर चेन ऑफ इवल वाडत वेते निश्टानो हांव ती सांकोड हांवें आनी तुवें ती सांकोड मोडूंक जाय जाप दिया आसात आनी हे भाशेन धाकटी धाकटी पावलां आमी मारुया बोक्सोड्याचे फोलेर आमच्या जिवितांत आमी जावच्या जरी तर हांव बोक्सोडें दिना आनी तो म्हजे लागीं बरें संबंदाचें ना ती म्हजी दुस्मान हांव ताचेर विंगास घेवंक सोदतां ती पयस रावन कोणा कोणें उलयता म्हाका दिसता म्हजेंच उलयता दे आर प्लॉटींग एगेन्स्ट मी ती आपलो आपूण खंय कोचेरीन गेलेली आहा म्हाका दिसता म्हजेर कंप्लेन करूंक गेल्या म्हूण पळय हो तो जळटो इंगळो द बर्निंग कोल म्हाका आनी तुका काबार कोत्ता तो कोत्तून म्हणटा इश्टानो म्हाका हिंगा रावन सेरमांव सांगोंक बोक्सोण्याचेर आव गोड म्हज्या जिवितान घडये जायते मनीस आसतले जांकां हांवें भोगसूंक जाय हांवें घडये पूर्णपणी भोगसूंक ना पूण आमी प्रयत्न करुया हांवें जायते पावटी तुमकां सांगलां आव गॉड इज अ गॉड हू लुक्स एट आवर एफर्ट्स आनी जे आमी प्रयत्न कोत्ता बोक्सोणें दिवपाक तांचेर देव भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालूं बोक्सोण्याची देख दिवपी आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त थोड्याच वेळार म्हूण ह्या सोऱ्या रुपान ह्या अवतारार येतलो ताचे लागीं आमी मागुया सैबा आमच्याय जिवितान तुवें शिकयलेली देख घेवन बोक्सोणें आमी दिवंक आमकां तूं सदांच आदार दी उबी रावया सत्मंता देवाक सत्पदवेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरवी समावलो अंकवार बरे थंय सोलमलो पोस पिला तकाल ताणें कोसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो शिवोन सरलो स्वर्गांत सोडलो सत पदवेदार देवपाच्या उसव्याक बसला थंय थंय जिव्या आनी मेलेल्यांची मुत सुबी करूंक येतलो सत्मानता पवित्रात कथोलीक पवीत सभेक भक्तांचो एक तार पातक्याचे बोक्सणी कुडीचे जेवण पण सासणांचे जिवी आमी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मिसावांत ते वांटो घेतात म्हूण वळखून एकामेकाक सहकार दिवंक आनी पाप साहेब आनी भिस्म साहेब साहेबा सांगता जेजूचें कार्य ताणें फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया जे दुस्मान कायो आसात त्यो पयस करून आमी मोगाचो एकचार घडूंक आनी जेजू क्रिस्ताच्या मिसांव आमी फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया दोया बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा आमच्या कुटुंबांनी शांती मोग आनी समजिकाय वाडोवंक आनी दर गोराब्यान दुसऱ्या गोराब्याची गरज वळखून तांच्या आदाराक सदांच पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे पवित्र बालपणाच्या दिसा आमी हे पवित्र बालपणाच्या संस्थेंत वावुरतात तांच्या पासत मागता हांव भुरग्यांक
तांचे हक सदांच मेळूंक आनी भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर सगळो आदार तांकां मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. सुद पदवीदार देवा बापा, लांवीक मोनान आनी काल त्या काळसान कांय आमच्यो गोरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी. आमेन. म्हज्या बाबा मोयनानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेटक्या पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा, तुका फावो तो मान दिवच्या हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाचे मोहिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताचे वरवीं सासनांचें सुख आमकां लाभय आनी आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारियेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनांच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासनांची जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Baranzo sorvis fortu Sorgani so sarbola tu cia voi bova O sorgi tu ca soi soi Sorvis fora cina vieta ta ca soi O sorgi tu ca soi soi Papa क्रॉसू पवी तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसो समोर पुंची.
Te spori și vor să toți stare cal schetli, tu care o vian din vaslo, ti aplea și să îndiri animule, tu mi somesc ea, tăniat lepia, imo ce roc și calz, novia ni sasni cora răcerovot, pat când ce boxo ne melcea, tu mi ce păsot, ani somes munșa păsot te varotole, e mocea ugră sa curat. Pavarda tsogut purgotuya Sumya Jesu ami hontokata anihe kasitle Bapa, Jesus ce amor nânsu, ani puno și von pădațo, ami bukti puni ugădaas kutta, ani o și vita țoando, ani sordvoni ci kaal suka sumarpita. Tuje mukar yonk, ani tuji seva kuro, amka favoke ne dekun, ami tuka din vasta. Ani Jesus ci kura ni rogot shoutolea, ama sumesang, povit ratmea vor viektai kormon, ami nombruta in makta. Sorvespora, a che pritumi cervi sarloli, tu ce povitre sovizzo grasco. Ani Francisca am cea bagiun bapa, Filip Neri am cea goni bapa, ani soglea iadnici vorga brobor, tica pritimogant varui. Proșivon palazzo, borvoso, durun melean, te am cea baba moinaci, ani chirit bășin, Adolf Fernandez saci gorici și morun gelean, tanci caclutco. Tankani tuje ishtagotin mella sumessa tuje pursudit mukamol poleum favoku ama sumessanchi azaplo vaddi sumorum telanchi lognazo di smonoi telanchi duita satanchi sant bole mazil vado sector 1 ani pimple vado sector 2 an rautela soglanchi amcha nagwacha gaunchi amche goinchi doyani rakon kormun ami maakta Anc var mare de vache mai sangati, tiso poti bagion suse, bagion dhurm dutha, ani sarv kali tuka manolean, tia soglea moktam robur, sasnancha sukaan tamka vantodi. Tanja sangata, tuji moima gavun kamka favukur, Jesu Krista tuja puta vorvi. Tia Jesu vorvi, tia Jesu sangata, tia Jesu tai, povitrat mencha ekpona, sot podvedar bapa, Sorvondon ani voi botuca, sasnancha, sasnang. Amcha sorvondarachi adne amorandurun, tanishikoile praton, dirgion munia. Amcha bapa surgincha, shenam povitsa, tuje rasam kayum, tuji kushi sarga sata, kushi sausaransa. Amso dispoto grasa samkadi, ani amche suklela mukshita, tushi amchi patka mugos. Ani am cartal nen porundiuna ca urvaitat liam sorvespora survaitat liam canivar doia coronia jivita an sovascaiam cadi surgicia suka ani am cea survundara Jesu Krista cedea ami borvasharo trektau tu ram ca tu jehudar ca cluti survat catli sutoi ani surv acatat li vatai Tia crossbut ki budviani moima tu Jesus nancha sasna Sumia Jesu Krista tve tu ja dorm duta mole tumka shanti dovarta moji shanti tumka dita amcha patkan chernoi putuje pavitra subecha pavarta cher dishtka ari tuje koshe porbane tika shanti di ari tu stika ek watan saba zochieta ani razvot soloita sasnancha sasnan Amen. Sumiaci shanti sodankal tumce soveasu. Tumce soveasu. Ekamekak shanti diat. Devache shile sausura chen pap katile amchi kakutkur. Devache shile sausura chen pap katile amchi kakutkur. Devache shile sausura chen pap katile amka shanti di. I devache shile sausura chen pap katati. Shilecha jaunan kapuilean, ti sogli subagi.
Sumia, tu veni mă ce bătări eu ce mă ca favona, pun tu ce ai ca țătran, mă ca bălai chei mi-o deli. Zaiti am ci bauna, YouTube-a, tia mi s-a întvat o gheta, tânce păsot, otmic, comine o ce mă agre curia. Moja Jesu, po povitra, sauskara, tu sodda, ajira saimon, au sotmanta, soglia vostu poros, tu sohau, mokkotta Jesu, ani tu ka, moja otmea, shivu, avasheta, yavelar, tu shembo omoli, masrogot, mojan, shivu, zainadiko, Otmik ponantori, moja karsa, yemur, aumakta, moja karsa tus, aslolyapuri, autuka, vengmarta, ani soglos, maka, tuka, ekvotta, tuje sorshillo, korsuru, maka, kodits, nirmunaka. Amen. Bosa. Ani aaz zuri tori Jesuk tumi shoutelat ya velar taka din vasa. Pratuya Vishvashi Deva Amcha Bapa Jisucha Kuri Rokta Che Jevon Amka Vadun Sorgi Che Suk Tu Amka Basaitai Ituji Basauni Vegi Shakti Pavo Imor Ami Makta Krista Amcha Sumia Vorvi Amen Mache Bosat Gelea itaradis, tum ce dorm dan zala, 28,000, calza ce kola in town, tum ce udar ponakatir, tum ca din vasta. Az din vasta, sant bole, mazil vado sector 1, ani pimple vado sector 2, antlea bauna, kirit bashin, tancha sabab darian, bure bashin, misant, vato gyum, taniam ka adar tilo. Ishtano fulya itaradis saila batan saila batacha kopelan bagyon sabastyavanchi poro no varanchir purbiche mis tinga zatele saila bat kopela ya nimitan fulya itaradis sector na huichai misa zao sonvaracha sancha misan so varache wa itaracha poilya don misani so sade so varanchir ani pavne 8 varanchir tumchan Vato gyum sata. Jikon abril mai junan logan zata tani igojin yun igojisha officean yun apli prenuptial inquiry forma bocchi ani marriage kos korungna zalyar marriage kos korpak tani form vocche puttun munta jikon abril mai jun amcha gaunchi kasar zatat logan zatat Tani igojin yun aple prenuptial inquiry form bocce. Comine oce photo ailea sat budvara this town from Wednesday pen drive gyon virus nahlolo tumi yoce anik photo tumi tia pen drive acer whatso ani magi tumi select koce. Tisre mis sale opran aitara dis vistar kir fevrera ce PPC Gondik Firgos Subechi Zomatastini. Jivitazo Prokas Daily Flash for March, April, Ailya Sat, Kone Sabab Darani Vurung Nazalar, Te Vurung Sata. Zoritor Disachi Ridiga every day, Aitar Sodun, Konui Kurung Sutta, Konazo Birdyasa, Kone Misache Intention, Dileleasa, Amchi Boin Selinha, Tika Korit Kura. Aniti magir tumka koshe bashin te sangteli. Pun practice kon nasana vatsu vatsonaka. So this potti misa konui reading korung sutta zalyar amche boin selinang contact kora.
आता तुमी जाणात फाल्यां जावन भुरग्यांची स्कॉलां सुरू जाता. दिसता अहें की आमच्या गोंयांत, आमच्या भारतांत आनी आमच्या गांवांत हे कोवीड महामारी मातशें नियंत्रणान आसा म्हूण लुक्स लायक एज इफ इट इज इन कंट्रोल. हें सगलें मोरान धरून फाल्यां जावन सोमारा दीस जावन आमी टॅम्परेचर काडपाचो बोंद कोत्तेलां. पूण इगोजेन जी बोसता तांणी मास्क घालूंक जाय आपल्याचे सुरक्षे खातीर, दुसऱ्यांचे सुरक्षे खातीर. जाका कोणाक मास्क घालूंक आवगोडाय जाता ताणें कुदेल भायल्यान घालून थिंगा बसोंक जाता. पंचायतीचो एनावंसमेंट हा. कांय कारणांक लागून UIDAI तांचो सर्वर सारको नासलो आनी हाका लागून फेर प्रायस शॉप डिलर्स जी कोण आमचे फूड ग्रेन्स वा दितात, तांदूळ बा दितात, तांकां दिवंक मेळोंक ना. हाका लागून हें डिस्ट्रिब्युशन, तांदूळ बा दिवपाचें, गोंव बा दिवपाचें डिस्ट्रिब्युशन 24 तारखेर पासून फेब्रुवारीचे चालू उरतलें. डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस कोडीत कोत्ता, प्रायमरी हेल्थ सेंटर कोरता न्ही जो आमकां लागता. 27 तारखेर फेब्रुवारीचे पाल्स पोलियो डे आनी ह्या निमितान ज्या भुरग्यांक, जी भुरगीं 5 वर्सां सोंकलां आसा आनी जांकां आजून पाल्स पोलियो सगले ड्रॉप्स दिवंक ना तांकां दिवचे. ह्या सुमारान तुमची मोगाची भेट इगोवचे खातीर पिंपलवाड्यांतल्या एका बाबान दिल्यात 3,000, पिंपलवाड्यांतल्या आनी एका बाबान दिल्यात 5,000, सांत बोल्यांतल्या भावणांनी सगल्यांनी एकठांय जावन इगोवचेक दिल्या 21,000. गेल्ल्या आयतारा दीस कलेक्शनांत एका कावरान बरोवन गरिबां खातीर म्हूण 3,500 कोणे घातलेले. तर तुमच्या नांवान ह्या सगल्या आमच्या भावणांक दिनवासता सुकूर सायबिणीचे विनोवणेन देवांतांचेर, तांच्या कुटुंबांचेर, तांच्या वावर धंद्याचेर भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो. पयात इश्टानो, गरिबां खातीर कोणें दान दिलेलें आसा ह्या निमितान सांगता सदांच इगोजेच्या ऑफिसान गरिबां खातीर थिंगा रेशन आहाच. कोणूय गरीब आसा तुमी ओळखीचे, कोणूय जावं तो, जरी तर तांकां व्हरोंक सोदतात वा तांकां धाडूंक सोदतात तुमी तांकां पुराय धाडूं येता, ना जाल्यार 2 दिसांनी तरी एवेलेबल कोत्तल्या. समोतीन दवरात इगोजेच्या ऑफिसान गरिबां खातीर रेशन सदां काल आसताच. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू घेवंक तयार जावया. आयतार जाल्ल्यान कलेक्शन आसतलें. Oh,
Jesus.